Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Шупашкарти госпитальсем 70 000 салтакпа офицера йышӑннӑ. Сурансене пула ӗмӗрлӗх куҫ хупнисене Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ тӑванла масарта пытарнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешсе пуҫ хунисене асӑнса влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсем, депутатсем, тӗрлӗ организаци хастарӗсем, студентсемпе шкул ачисем чечексем хураҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ. Тӗплӗнрех манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова каласа кӑтартӗ. Чӑваш Енрен хаяр тӑшманпа кӗрешме 200 000 ытла ҫын. Республикӑра пурӑнакансен пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 3100 вырӑнлӑх 10 ытла эвакогоспиталь йӗркеленӗ. Вӗсенче 700 ытла медицина ӗҫченӗ кунӗн-ҫӗрӗн вӑй хунӑ. 100 000 ытла салтака сипленӗ шурӑ халатлисем. Йывӑр сурансене пула вилнӗ 83 салтака Богдан Хмельницкий урамӗнчи тӑванла масара пытарнӑ. Пур ҫемьерен те пирӗн ҫак вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫемье ҫук. Кам вӑрҫӑра хутшӑнман. Пирӗн Чӑваш Республики те нумай вӑй хунӑ ҫак нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса салатни ҫинче. Пирӗн 208 000 ытла вӑрҫа кайнӑ Чӑваш Республикинчен. Ҫурри ытла вӑрҫӑран таврӑнайман. Но унсӑр пуҫне ӗнтӗ вот пирӗн ӗнтӗ госпитальсе куҫарса килнӗ, предприятисе кунта Чӑваш Республике куҫарса килнӗ, вӗсем паянхи кунта ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ тӑванла масара халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче Шупашкарти 10-мӗш шкулта ӑс пухакансемпе вӗрентекенсем те пулчӗҫ. Ҫак палӑк патне госпитальте вилнӗ воинсене пытарнӑ ҫӗре кашни ҫул ачасене илсе килетпӗр. Вӑрҫӑ пӗлтерӗшне, мирлӗ пурнӑҫ пӗлтерӗшне питӗ ачасене вӗрентсе хӑварас килет. Вӑрҫӑ ветеранӗсем ватӑ, вӗсем шутла анчах юлнӑ. Ҫавӑнпа кашни паттӑрлӑхне пӑртак пӗлччӗр, вӗренччӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Шупашкар вӑрҫӑ ҫулӗсенче салтаксене кӑна мар, эвакуациленӗ Ленинградпа Мускав, Харьков хулисенчен ачасене йышӑннӑ. Вӗсене ача ҫурчӗсене, ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. Тылра юлнисем те ырми-канми ӗҫленӗ. Пурте ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тӑрӑшнӑ. Ман килтен асаннен пиччӗшӗ тухса кайнӑ вӑрҫа. Килеймен вӑрҫӑран пуҫне хунӑ, Сталинград патӗнче пуҫне хунӑ. Упӑшкан аслашшӗ питӗ паттӑр ҫын, ман икӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ награда ун. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешсе пуҫ хунисене тата Чӑваш Енре ӗмӗрлӗх канлӗх тупнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑнӑ хыҫҫӑн палӑк умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Пирӗн халӑх темӗнле йывӑрлӑха та тӳссе ирттернӗ. Апла пулин те нихӑҫан та парӑнман. Ҫамрӑксен вӑрҫӑ курмалла ан пултӑрччӗ, терӗҫ пухӑннисем пӗр-пӗринпе канашланӑ май. Ыран вара каллех тӗл пулма, Ҫӗнтерӳ кунне уявлама калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.